Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, паччахь хилар, муха паччахь вара иза, дийцира вай даханчу рузбанехь. Ткъа хӀинца Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, декъа паччахь хилла а ца Ӏара. Пайхамара тӀеман куьйгалхо а вара. Муха вара и ткъа тӀеман куьйгалхо? Ткъа цхьана меттехь вайна коьрта ду довза я хаа, цул тӀаьхьа кхета а кхета, цунах масал эцархьама, и Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу хӀора меттехьа муха хилла, муха дара цуьнан дахар, цуьнан лелар, цуьнан юкъаметтигаш. Паччахь вара аьлла, цуьнан кураллаш ца хилар, я паччахь вара аьлла, хӀара тайпа дерг ас дийр дара, я ас дан дезара бохуш, нахана тӀехула хьежар цуьнан ца хилар. Паччахь вара аьлла, со хьажа везаш ву, ас дан дезаш ду хӀара дерриге а бохуш, цуьнан юкъаметтигаш адамашца ца хилар. Иштта кхидӀа дерг а дерриге ца дийцинехь, лаам кхидӀа, цуьнан кхидӀа чекхъе я лиънера вайна иштта дӀадахчаш. Генна дӀадаха, деха уьш долун дела, доцца чекхдевлла аьлла дитира вай. Кхета лууш, масал эца луучунна кхачо йолуш долун дела билгалдинарг. КхидӀа диснарг а, кхидӀа шена тӀекхиа, ша дуста, цкъа бух хӀоттийначул тӀаьхьа кхидӀа дерг шега дан а лун дела. Иштта паччахь вара Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даханчу рузбанехь вай ма-дийццара. Ткъа паччахь хилла а ца Ӏара иза. Мелхо а, тӀеман куьйгалхо а вара иза. ТӀом бечохь тӀеман куьйгалхо вара Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делахь а, куьйгалхо валахь, шега кхаьчна долу хӀума, шен доцуш, шен кара кхаьчна долу хӀума юха и шен цӀа дерзо хууш а вара иза. Дерзош а вара иза цкъа. Шегахь тахана куьйгалхо ду, шена тӀаьхьахӀоьттина доккха эскар ду аьлла, харцонаш лелош я нехан хьакъ эшош вацара иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 100 000 сов тӀемало тӀаьхьа а хӀоттийна, и Макка йоккхуш Макки чу ваханчу хенахь, хӀинца КаӀбан чу ваха, цу хьаьжцӀан чу ваха, цу чохь ламаз дан лиъна хьаьжича, цуьнан догӀанаш, цу КаӀбан неӀара догӀанаша Ӏусман ибн ТӀалхьатехь дара. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏали вахийтира цуьнгара догӀанаш да. ДогӀанаш ца луш, дуьхьал велира важа. Лур дац ша аьлла. Керста вара иза. Ткъа Элчано Ӏалис нуьцкъала догӀанаш схьа а даьхна цуьнгара, схьадеара Элчанна. Схьадеана догӀанаш схьа а даьхна, шен царна вуьгург чу а вигина, цу чохь шайн деш долу ламаз а дина, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу чуьра юха ара волуш, неӀара бертехь лаьтташ, Ӏусман ибн ТӀалхьа карийра Элчанна. ДогӀанаш схьада шега, догӀанаш шегахь дара. Бусалба дин далале хьалха шайн дайшкахь дуьйна шегахь схьадогӀуш, шайгахь хилла ду догӀанаш, догӀанаш схьада хӀинца. Ӏусман ибн ТӀалхьа неӀсагӀе хӀоьттина, дуьхьал ваьлла, Элчанна вистхилира. Дош ала а ца вуьтуш, цуьнца муьлхха хӀума чекхдаккха а, муьлхха хӀума къасто а ницкъ бара Элчанехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И дерриге Макки охӀлу меттах даьлча, и дерриге Макки охӀлу дӀасацо а ницкъ бара, цу Макки чохь цӀийх татол доло а ницкъ бара Элчанехь. 100 000 сов асхьаб вара элчанна тӀехӀоьттинарг. Шайн са, шайн даьхни, шайн доьзалш цхьа а хӀума ца кхоош. Элчанна хьалхара и дерриге дӀадала кийча а болуш, бӀаьргашна гӀара тухур долуш. Иштта веана, хьан дуьхьал хӀоьттина, неӀаре дуьхьал ваьлла, догӀанаш, схьада шайгахь хилла ду догӀанаш, аьлла, и дӀахӀоьттича, Ӏали хьаьвзира элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мала во и догӀанаш дӀа аьлла. Хьажошна хилуш дозалла вайгахь ма-хиллара, хӀинца и догӀанаш карахь долуш дозалла а вайгахь хилийта, и сийлалла вайгахь хилийта, догӀанаш цуьнга дӀа а ца луш, вайгахь дита хӀара боьха мушрик ма ву, керста ма ву хӀара. Мел харцонаш, мел гамонаш, мел хуьттаренаш, мел мостагӀаллаш лелийна кхара. Ма ло цуьнга дӀа. Вайгахь дитахьара, и сийлалла а вайна хир яра, аьлла, Ӏали хьаьвзира. Амма элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «اليوم يوم بر ووفاء». Ткъа тахана дика до, шега делла долу хӀума шен цӀа кхача до, и дӀакхача до де ду тахана, аьлла. ДогӀанаш дӀакховдийра, ас дерриге бусулба а, керста а ас халкъана хьалха. Ва веана догӀанаш дехар некъ бацара, вукхо лелош долу кеп яцара, цхьа хьаставелли, шега лохьара, шегахь дитахьара аьлла, дехар деш кеп. Мелхо а гӀехь реза а воцуш, чу а гӀерташ санна, хьан веана догӀанаш, шайгахь хилла ду догӀанаш схьада аьлла. Дала а цо догӀанаш даийта аьлча, луш доцучера Ӏалис нуьцкъала цхьа а даьхна а ма дара хӀорш. Амма и дерриге доллушехь, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тахана дика до, шега делла хӀума шен дех юха дӀатуху, шен цӀа кхача до хӀума а ду аьлла. Ас дерриге халкъана хьалха элчано догӀанаш дӀакховдийра Ӏусман ибн ТӀалхьате. Аьлла а олуш, и догӀанаш хьоьгахь хир ду, хьан цӀийнан охӀлун, хьан тӀаьхьенехь хир ду, къематде кхаччалц. Цхьаммо шуьгара и догӀанаш схьа а дохур ма дац аьлла. Тахана хӀара де тӀекхаччалц КаӀбан догӀанаш цу Ӏусман ибн ТӀалхьат тӀаьхьенехь ду. Кхин цкъа а цхьаьнгахь хилла а доцуш, 2400 шар юкъахь, кхин цхьаьнгахь и догӀанаш хилла а доцуш, цу Ӏусман ибн ТӀалхьат тӀаьхьенехь схьадохуш ду. Массо а бусулбан хаа а хууш, кхета а кхеташ, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къематде даллалца цу охӀлуне, цуьнан тӀаьхьенга и догӀанаш делла дуй, и довза а девзаш, цхьана паччахьо, цхьана амиро я цхьамма а цаьрца догӀу къуьйсуш а доцуш. Тахана хӀокху дийне кхаччалц цу Ӏусман ибн ТӀалхьат тӀаьхьенехь схьадохуш ду догӀанаш. Иштта вара элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀеман куьйгалхо, генерал вара иза. Амма вацара иза шен эскар ша цхьанхьа баьччехь хиъна Ӏаш, я ша цхьана гӀаланаш чохь тӀекӀалваьлла Ӏаш, шен эскар дӀа а хьежош, тӀом бечех вацара. Мелхо цу эскаран ша хьалха а волий, цу эскаран ша хьалха а волий, цу тӀамехь дакъа лоцучех вара. ТӀеман куьйгалхо вара иза, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма вацара иза тӀом чехкабаьлчехь, цигара водучех вацара элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И тӀаман хьалха а ваьлла, ша хуьлуш хилар, масал, дуккха а дара пайхамар гӀазоташ. Массарна а девза. Дуьххьара хилла долу гӀазот Бадрун тӀера дуьйна дӀа, Ухьуд, иштта кхидӀа а масане, аса дерриге гӀазоташкахь бохург санна, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша хьалха а волий, и цу тӀаман ша куьйгалла деш, геннара куьйгалла деш, юьстах ваьлла ца Ӏаш, цу тӀам юкъахь ша летташ волуш, куьйгалла а деш, куьйгалхо вара иза. ТӀаман куьйгалхо вара иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, амма тӀом кхераме баьлча, я кхерам бусулба нахана сов баьлча, я эшам тӀебабоьлча, цу тӀамера водучех вацара иза. Хьунайн гӀазотехь цхьа масех бен асхьаб элчан гонахьа а ца вуьйш, берриге асхьабаш цу тӀаман чехкаллах, цуьнан къизаллах дӀасахьаьвдачу хенахь, ша цхьаъ лаьттинарг цхьа элча вара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта Ухьуд гӀазотехь цхьаьна лаьттинарг ша цхьа элча вара. Мелхо цу гӀазотехь латтар а муха дара цуьнан? Цо мохь бетташ, цу Хьунайн гӀазотехь оццул тӀом чекхбаьлла, оццул верриге асхьабаша дӀасахьаьвдинчу хенахь, цуьнан уллехь висина цхьа цуьнан шен деваша Ӏаббас бен ваа воцуш. Оцу меттехь элчано мохь беттара: «أنا ابن عبد المطلب، أنا النبي لا كذب، أنا ابن عبد المطلب». Со ву шуна и харц луьйш воцуш волу пайхамар, со ву шуна. Ва ас дерриге эскар оьшуш верг хӀара ма ву. ХӀинца дийна таьӀӀанара Ӏад Ӏийча, хӀара цхьаъ бен кху юкъахь висна ма вац. Амма тӀаккха а цхьаьна, ша ца гучунна, ша ца хезчунна, шех бӀаьрг ца кхеттачунна, массеран бӀаьрг шена тӀе болуш, мохь беттара цо оцу тӀам юккъехь. Оцу тӀам юккъехь и берриге тӀом шен гӀортан тӀехь биссинчу юккъехь цхьаьна мохь беттара цо: «أنا النبي لا كذب», со ву шуна и бакъ луьйш волу, харц луьйш воцуш волу пайхамар со ву шуна, «أنا ابن عبد المطلب», со ву шуна и Ӏабдул-МутӀалиб кӀант, со ву шуна бохуш, мохь беттара элчано. Цо и мохь бетташ, гонахьа цуьнан воцуш берриге асхьабаш дӀасахьаьвда, и сурт гина цуьнан деваша Ӏаббас, шен аз чӀогӀа долуш волу пайхамарчул а, и аз дӀакхачийта цу тӀаман юккъехь, цу гӀовгӀан юккъехь, асхьабашна и хезаш воций, и сурт гуш Ӏаббаса мохь туьйхира и элчано бохуш долу дешнашца. ТӀаккха и аз хезна, ванах, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀинца тӀам юккъехь ма ву аьлла. Иза а цу юкъара дӀасаваьлча санна, хеташ, цуьнан и тарделла сурт иштта хӀоьттина, дӀасахьаьвда бара асхьабаш. А элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀинца тӀам юкъахь вуй, шайна хиъча и аз, Ӏаббаси аз, шайна схьахезча, тӀаккха берриге асхьабаш юханехьа тӀегулбелира. Иштта вара элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, куьйгалхо ма вара иза тӀаман, амма вацара иза ша куьйгалхо ву, шен дерриге къаьстина хила деза я тоьлла хила деза аьлла. Цхьа керста иман дилла, Ӏарбох, цхьа маьждиге хьан чоьхьа ваьлча, маьждиг чоьхьа а волий, хотту цо асхьабашна юкъахь хиъна Ӏаш волу элча а волуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу хенахь сурт, видеош ца хилар я терра гина ца хилча, кхин вуьшта вовза агӀо ца хиларна, хьан чоьхьа ваьлча, хотту цо: «Мила ву шуна юкъахь Мухьаммад?» олий. «Мила ву шуна юкъахь Мухьаммад?» Вай лой ахь дечу хаттаре. Чоьхьа ваьлла, хӀара вевзаш воцуш волу стаг хьан чоьхьа ваьлча, нахана юкъахь цхьа минбар тӀе хиъна, я цхьана тоьллачу гӀанта хиъна, я цхьана лекхачу хӀуманна тӀе хиъна, я цхьа ша кепара тӀедоьгӀна дохар долуш, я шен къаьсттина деза дохар, я шен къаьсттина иштта кхин муьлхха а хӀума долуш, царна юкъахь шен асхьабашна юкъахь схьакъаьсташ вацара иза. Шен цхьаьна Ӏаш болу асхьабашна юкъахь элча муьлхарг ву, хӀара дерриге тӀаман куьйгалхо, хӀара дерриге гӀуллакх лелош волу хӀара куьйгалхо, хӀара баьчча мила ву асхьабаш, я хӀара ца вевзачу стагана тӀекхаьчча, чукхаьчча, кхарна тӀевеача, царна и муьлхарг ву къаьсташ воцуш, оццул шен асхьабашах терра вара иза царна юкъахь цхьана хӀуманна тӀехь схьакъаьсташ воцуш. ТӀеман куьйгалхо ма вара иза, амма цу тӀам еша воьдучу хенахь цхьаьна, цу тӀам еша воьдучу хенахь цхьаьна шен асхьабашца, шен асхьабашца нийсса цаьрца дӀатарвелла, нийсса цаьрца нийсо ларъеш вара и шен эскархошца, шена тӀаьхьахӀиттина долчу шен эскархошца, шен дерриге хӀума церах тера долуш вара элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен тӀехууш йолчу хӀумангахь цхьаьна. Бадр гӀазоте уьш боьлхучу хенахь, Бадр гӀазоте боьлхучу хенахь кӀезиг яра цаьрца говра а, эмкал а. Ткъа асхьабаш дуьйцу шаьш Бадр гӀазоте доьлхучу хенахь, муха дахара генна некъ шаьш бечу хенахь, гӀаш бан некъ гена кӀадлур долуш, муха бира шаьш и некъ буьйцучу хенахь, кхоъ вара шаьш цхьана хьайбан тӀехь. Кхоъ цхьана метте цхьана хьайбан тӀе хуийла ма дацара. Амма муха вара и кхоъ хий ца луш, цкъа цхьаъ хьайбан тӀе хууш, цхьана ханнан, цул тӀаьхьа и охьавуссий, шолгӀа верг тӀе хууй, и дӀавоьдуш, тӀаккха кхоалгӀа верг тӀе хууш. Ткъа оцу юкъахь элча а вара иштта. Элчаца хийцалуш верг Абу Лубаба, Ӏали вара. Кегий нах бара уьш. Ӏали кхуьнан шен гергара стаг вара, шен шича вара Ӏали, пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жима стаг вара иза. Ткъа элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу хенахь 50 шарел дехьаваьлла ву. 50 шарел дехьаваьлла ву элча. Ткъа Ӏали цу хенахь 84 шо долуш жима стаг ву. Ӏали ша, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша баха а ца оьшу, Ӏали ша олу элчане, шен гергара стаг, шен куьйгалхо, ша тӀаьхьахӀоттийна, ша ийман диллина шен элча, и дерриге хиларх терра, Ӏали ша кховдадо элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и хьан меттан гӀаш ша гӀур вара, шен хьайбан тӀе хууш йолу шен рагӀ ша хьуна дӀалур яра. Хьо охьа ма воссахьара, хӀара кхоалгӀачун дерг охьа вуссур хьо воссахь, ткъа ша хьан чуьра стаг ву, ша хьан гергара стаг ву, шен меттана, хьан меттана ша охьавоьссина гӀур вара, шен меттиг ша хьуна дӀа а елла, вай шинне меттана гӀаш ша вогӀур вара, хӀокху кхоалгӀачунца хийцалур хьо. Ӏалис шега аьлча, Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ХӀун дина, шу шиъ шелла чӀогӀа ву? Шу шиъ шелла чӀогӀа вац, я ша вац, шу шиннал ял е хьашт воцуш, шу шина оьшучул ял ца оьшуш ша а вац. Шу шиъ шелла чӀогӀа вац, я шу шина оьшучул ял ца оьшуш ша а вац, вогӀур вац. ХӀора а хийцалуш гӀур ву. Ва муха хӀокху дерриге эскаран куьйгалхо, ва муха хӀара дерриге куьйгалла деш волу, хӀара дерриге асхьаб шена тӀаьхьахӀиттина волу, хӀара дерриге дуьне шена хьалха гора хӀоттош вогӀуш волу Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дерриге хӀуманна куьйгалла деш волу Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и куьйгалхо гӀаш ван йиш ю, я гӀаш вогӀуш а хуьлу дера. Иза даиманна тоьлла йолчу хӀуманна тӀехь хила везаш а вац. И куьйгалхо ма вара Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, амма цунна тӀехуург тӀехуий даьлча, яцара цунна даиманна тоьлларг а. Хилар цунна, эмкал яра цунна тӀехууш. Эмкалехь нислора иза, нислора иза виран тӀехь а. Виран тӀехь нислора Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Виран тӀехь куьйгалхо, муха ас кепара декъаза тӀехууш хӀуманна тӀехь, муха хир вара, уггар тоьлларг хила ца езара куьйгалхочун тӀехуург. Уггар тоьлларг хила ца езара нахана хьалха цхьа кеп, куц лардан, лело а ца деза. Нахана муха гойтур ву куьйгалхо, иштта цхьа декъаза хӀуманна тӀе хиъна муха гойтур ву, иштта хуьлуш ву куьйгалхо. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эмкал тӀехь а хилар, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, виран тӀехь а хилар. Куьйгалхо ма вара Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀеман, амма и куьйгалхо виран тӀехь цхьаьна шен царний тӀе стаг хаош, ша цхьаъ паргӀат виран тӀехь дӀаваха а йиш йоцуш, мелхо а ша цхьаъ воцуш, шен царна кхин тӀехьа, шен царна тӀе стаг хаош хилар Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ӏабдуллах ибн МасӀуда ма-дийццара, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан цу вирнахь хӀара шиъ цхьаьна схьавогӀуш хенахь, уггаре Ӏакъидатана бух буьллуш, Ӏакъидатан хьокъехь чӀогӀа мехала, чӀогӀа деза сийлахь хьехар деш, сийлахь деза хьадис дуьйцуш, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ац вирнахь хӀара шиъ цхьаьна воьдуш волуш. Виран тӀехь цхьана стагана шена ваха а долуш долу хала цу вирнахь Ӏабдуллах ибн МасӀуд вара, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀехьа тӀехиъна цуьнан царна вирнахь схьавогӀуш. Иштта Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, куьйгалхо ма вара иза, амма харцдерг дуьйцуш вацара Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цкъа а. Цуьнан харцдерг ца дийцар муха дара аьлча, цуьнга элчаналла а доссале хьалха дуьйна дара и харцдерг дуьйцуш воцуш. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьххьара Делера хаам беана, нах мохь тоьхна схьагулбина Сафа лам тӀе хьала а ваьлла, нах къурайши тайпа, церан цу тайпанара нах схьагулбина мохь тоьхна, цаьрга вистхила воьлча, Элчано шен къамел доладалле, ша шен ала лууш дерг дийца доладалле, Элчано элира цкъа хьалхара цаьрга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ХӀун аьлла хета шуна, хӀун аьлла хета шуна, хӀокху лам тӀехьа вайн тӀелата кечделла тӀевеана мостагӀа ву, эскар ду аьлча, муха хетар дара, ша бакъвийр варий аша, тешар дарий шу шех?» аьлла. «ما جربنا عليك كذبا», цкъа а хьоьгара харцдерг хазна ма дац тхуна. Цкъа а хьоьгара харцдерг хазна ма дац тхуна. Сурт хӀоттадой аша цу къамелан, хазна массарна а хезна вайна иза. Амма ойла йиний ахь цуьнан и муха хьал ду, муха чӀогӀа цара и бакъвеш хилла, муха чӀогӀа царна юкъахь и бакълуьйш верг аьлла царна бага вахана, царна ас кепара тешаме вахана хилла иза, цуьнан сурт хӀоттадой ахь. ХӀара лам хӀокху Мухьаммадан санна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, массара схьагуш ма бу хӀара. Цига да деана эскар, цхьа эскар мостагӀчарна тӀелата ваьлча, хӀара хӀинца хӀокхо хьала а ваьлла, хӀокхахь эскар ду шуна ца аьлча, и цигахь бакъалла далахь, хӀокхарна массарна хуур ма ду цигахь эскар дуй. ХӀокхарна массарна а хаалур ма ду цигахь, гӀовгӀанца хаалойла иза, чан яьлла йолу чаннаца хаалойла иза, я гарца хаалойла иза, и ерриге агӀо дӀакъевлина боккха лам ма бац иза. И хаалур ма ду цигахь эскар хилар хӀокхарна массарна а. Амма шайна цхьаннена а бӀаьрса схьагуш цхьа хӀума доццушехь, цхьана а кепара цигахь эскар ду аьлла шайна гуш цхьа а билгало йоццушехь, хӀинца ахь цигахь эскар ду бахахь, тхо тешар-м ду хьоьх. Цкъа а хьоьгара, хӀунда аьлча «ما جربنا عليك كذبا», цкъа а хьоьгара харцдерг тхуна хезна ма дац. Ойла йой ахьа, муха бакъдерг, муха бакълуьйш верг хилла иза, муха хилла цуьнан бакълер, нах ас кепара шена тешаме баха, нах ас кепара шена тоьшалла дан. ХӀокху кепара бакълуьйш верг, хӀокху кепара бакълуьйш верг муха хир вара цул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа харцлуьйш муха хир вара? И цуьнан бакълер, цуьнан бакълер муха дара цуьнан, бакълер цуьнан мостагӀчо цхьаьна цунна деш долу тоьшалла. ХӀокхахь ма пайхамар хилли дара иза, дика ду, пайхамар хилла, хӀинца мостагӀалла дӀадоладелла, тӀом дӀаболабелла, и дерриге хьал дӀадоьдуш ду пайхамарна, цуьнан мостагӀашна юкъахь. Амма цул тӀаьхьа Абу Суфьян, кхуьнан мостагӀашах цхьаъ, эланашах, Маккин эланашах цхьаъ волу Абу Суфьян, и кхаьччу хенахьа, ХӀиракъл олуш волчу паччахьна тӀе, цу паччахьо хӀорш схьагулбина, охьаховшийна, цуьнан хаттарш шега дечу хенахь, цо дина долчу хаттарш юкъахь дарх: «هل تتهمونه بالكذب قبل أن يقول ما قال؟» И хӀинца ша дуьйцуш верг, ша пайхамар ву бохуш цо далхош дерг, и дийца, и волавалале хьалха, и харц луьйш ву аьлла, цуьнгара харц дерг хааделла, цу харц дерг дийцина цхьа а хӀума хааделлий шуна, хиллий шуна цу тайпа дерг цуьнгара, хезний шуна аьлча, Абу Суфьян, кхуьнан мостагӀа волчу Абу Суфьян жоп делира: «Ла, ца хеза, ца гина шайна цу тайпа дерг», аьлла. Цкъа а хезна дац шайна цу тайпа дерг элчанера аьлла. Цкъа а ца гина шайна цуьнгара харц дерг аьлла. ХӀинца мостагӀчо дийр долуш долу тоьшалла, я деш долу тоьшалла уггаре а лакхара даржехь лоруш тоьшалла дара. МостагӀчо диканца деш долу хьуна тоьшалла, цо и атта деш дацара. МостагӀчо диканца хьуна деш долу тоьшалла, иза баккъал хьоьгахь бакъдерг бен хуьлийла йоцуш дара, уггар чӀогӀа тоьшалла дара иза мостагӀчо дина тоьшалла. ХӀара цу мостагӀашна юкъара эла вара Абу Суфьян. Абу Суфьян деш долу цуьнан тоьшалла, цкъа а цуьнгара харц дерг хезна дац шайна. ХӀиракъл, керстанех паччахьна хьалха, хӀинца и дуьхьал ваккха, и цуьнан тӀе ойла цуьнан ца хилийта, муьлххачу агӀо, вон агӀо лууш, харц дерг дийца дезачу меттана Абу Суфьяна элира цуьнан хьокъехь: цкъа а цуьнгара харц дерг хезна дац шайна. Куьйгалхо ма вара Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, амма вацара иза ямартхо. И ямартхо ца хилара а цуьнан тоьшалла, ямартхо ца хилара а цуьнан тоьшалла дора юха а цу Абу Суфьян, цу керста паччахьна хьалха. Цул тӀаьхьа цу ХӀиракъло хоттуш Абу Суфьяне: «هل تغادر؟» Шуна ямартло йиний цо? Ямарт вуй и шуна юкъахь? Ямарт стаг аьлла вевзаш вуй и шуна юкъахь? Абу Суфьян юха а жоп луш: «Ла, вац», аьлла. Вац и цкъа а ямарт хилла дац шайна. Шайна юкъахь хӀинца а тӀом бу, шайна юкъахь хӀинца а мостагӀалла ду. КхидӀа тӀаьхьа тӀейогӀучу хан чохь цо хӀун дер-м ца хаьа шена, амма хӀинццалц гина-м яц. ХӀинццалц цхьа цуьнгара цхьа а ямартло хезна-м яц. ХӀинццалц цхьа цуьнгара цхьа а ямартло тусаелла-м яц, хааделла-м дац шайна, аьлла дира Абу Суфьян юха а цуьнан тоьшалла. Иштта куьйгалхо вара Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Куьйгалхо-м вара Элча, амма вара и куьйгалхо кӀеда, кӀеда-мерза куьйгалхо гӀалатло Элчангара. Муха хила езара гӀалатло, я кхин муьлха йоккха гӀалатло хир яра Элчан хьалха, Элчан хьалха чу вогӀий цхьана акха Ӏарбочо, маьждиг чохь хӀорш цхьаьна хевшина Ӏаш а болуш, маьждиг чохь хӀорш цхьаьна гулбелла шен асхьабаш цхьаьна Ӏаш а болуш, хьан чу иккхина акха Ӏарбочо маьждиг чохь, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маьждиг чохь. Ойла йой ахьа, хӀокху латта букъа тӀехь доьхна долчу маьждигашах уггаре дезачех шолгӀа маьждиг, ХьаьжцӀа дӀадаьллачул тӀаьхьа уггаре а хьалхара маьждиг долу Элчан маьждиг, хӀинца а Мадинатехь вайна девзаш долу цу Мадинат, цу Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маьждиг чу цхьана акха Ӏарбочо хьан чу а оьккхий, хӀара маьждиг ду я хӀара хӀунда ду, кхечо шен цхьанхьа къайлавала, цхьана пена тӀехьа вала аьлла, хьан чу а иккхина, догӀа чу воьдуш хуьлуш долу гӀуллакх дан и хӀоьттича асхьабаша оьгӀазе, човхо, асхьабаш хьаллилхина цунна тӀехьаьвдаш, Элчано сиха совцийра уьш: «Мах, мах, мах», аьлла. «لا تزرموه», ма ваккха юкъара, Ӏадуьйта ша волчехь, Ӏадуьйта ма ваккха юкъара аьлла, асхьабаш совцийра Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И валлалц цуьнан собар а дина, и ваьлча, тӀаккха и схьакхайкхина, и схьакхайкхина цуьнга элира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ХӀара маьждиг ду, хӀокху чохь хӀара боьхачу хӀуманна, хӀара ахь дечу гӀуллакхана я боьхаллин мегаш меттиг яц хӀара. ХӀара мелхо а Дела хьахош йолу меттиг ю, Далла ламаз деш, рукуӀ-сужуд деш йолу меттиг ю хӀара, хӀара санна йолчу меттехь деш ца хуьлу кху тайпа долу гӀуллакх», аьлла, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу кепара хазачу хьехарца, оцу кепара хазачу хьехарца кхетийра и акха Ӏарбо. Цул тӀаьхьа цу акха Ӏарбочо доӀа а деш: «اللهم ارحمني ومحمدا ولا ترحم معنا أحدا». Я АллахӀ, соьх а, Мухьаммадах а къинхетам бе ахь, тхойшинца кхин цхьаннех ма бе ахь къинхетам аьлла, доӀа а деш, Элчано тӀаккха а цуьнан хазачу хьехарца, кӀеда-мерза хьехар деш цуьнан: «АллахӀан къинхетам, оццул шорто йолуш болу АллахӀан къинхетам, ахь ма гатто йи иза, ма гатбе ахь иза. И вайшиъ воцчунна а кхача йиш йолуш ма буй АллахӀан къинхетам, иштта гатбан ма гӀерта иза», аьлла, юха а Элчано хьехар а деш. Ойла е ахь, ойла е ахьа, муха дара Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, куьйгалхо, муха дара цуьнан гӀалат ваьллачуьнца цуьнан хуьлуш йолу юкъаметтиг, гӀалатло шегара яьллачуьнца, гӀалатло ялар аьлча, муьлха доккха хӀума, кхин муьлха доккха хӀума хила дезара гӀалат, кхин муьлха ирча я кхин муьлха боьха гӀалатло яла езара маьждиг чу веана нахана юккъахь, и цу элчан хьалха, цу куьйгалхочун хьалха, цу куьйгалхочун хьалха ван веана, вайна дийца а, дӀаала а оьгӀаз доцуш долу гӀуллакх, элчан хьалха дӀахӀотта стаг деш хенахь, оцу меттехь элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кӀеда-мерза хьехарца кхетош иза, цуьнан хьехар деш, муха хир безара цуьнан болу къинхетам. Куьйгалхо ма вара иза, куьйгалхо ма вара иза, амма стаг Ӏаморехь, стаг Ӏаморехь уггаре а лакхара, хазачу агӀор куцош шеца дерг, шех тера кхин цхьа а ван воцуш верг вара иза. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу асхьаб дуьйцу, Хьакам Суламис дуьйцу, ша цкъа цхьанхьа ваханчу хенахь, цкъа дуьххьара ламазехь дистхила, къамел дан магийна дара дуьххьара ламаз фарз дина тӀедиллинчу хенахь. ТӀаккха цул тӀаьхьа хӀара цхьанхьа вахана юхавалале, и ламазехь къамел дар дихкинера, кхуьнан ца хаьара хӀинца и ламазехь къамел дар дихкина дуй. Цкъа хӀара дуьххьара ша ваханчуьра юхаволуш, схьакхаьчча волуш ламазехь лаьтташ болуш тӀекхечира, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьалхаваьлла элча а волуш тӀаьхьахӀиттина асхьабаш жамаӀатехь ламаз долуш. Ткъа ламазехь уьш болуш тӀекхаьчча, цара царна ламаз дӀадихкина, шен ламаз деш, цхьаммо хьоршам тоьхча, ша хӀинццалц олуш ма-хиллара, цу Хьакамис элира, Хьакам Суламис элира-кх: «ЯрхьамукаллахӀ, АллахӀ къинхетам бойла хьоьх», – аьлла. ТӀаккха асхьабаш цецбевлла, хӀокхуьнан хӀара хӀинца схьавеана вуй, хӀокхуьнан и хьал девзаш даций, ца кхетта болчу асхьабаша цецбевлла бӀаьргаш дӀасахьовсо долийча, хӀокхо элира юха а: «Шайн ненан Далла шу хӀун леладо аша, хӀун до аша, хӀун гина шуна шега хьоьжуш?» – аьлла. Сардаман дацара иза церан, иштта матте дирзина олуш дешнаш дара уьш. И дешнаш царна элира цо: «ХӀун до аша шена тӀехьоьжуш?» – аьлла. ТӀаккха цо и шолгӀа а хӀара вистхилча, шайн варрашна тӀе куьйгаш цара туьйхира. ТӀаккха асхьабо боху, ша дӀасацо гӀерташ буй кхийтира шен уьш, тӀаккха дӀасацира ша, хӀун дер ду шуна аьлла. ХӀун дина ша галдаьлларг-м кхеташ вацара ша, делахь шега дӀасаца бохий кхара, ша кхетча, дӀасацира ша. Цул тӀаьхьа ламаз дина ваьлча, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Фа валлахӀи», Делан чӀагӀо еш боху, «валлахӀи, ма дарабани, ва ла кахӀарани, ва ла шатамани». ВаллахӀи, элчано ша човха а ма ца вира, я шена тоха а ма ца туьйхира, я шена вон дерг ма ца дийцира цо. Фа валлахӀи, Делора цкъа а шена гина ма вацара, цул хьалха а, я цул тӀаьхьа а, цо санна хаза хьехар деш, цо санна, и санна хаза, и санна дика хьехамча шена гойна ма вацара, и санна дика хьехархо шена гина ма вацара, оццул дика хьехар ма дира цо шена. Цо элира шега: «ХӀара ламаз ду, хӀокху ламазехь, хӀара ламаза, иннама хӀува тасбихьу ва тахӀлилу ва такбиру ва къираатул Къуръан». Иза Дела воккхавеш, Далла субхьаналлахӀ деш, иза Къуръан доьшуш меттиг бу. ХӀокху тӀехь, хӀокху ламаз юкъахь мегаш дац, хӀокху ламаз юкъахь мегаш дац адамийн кхидолу совнах дуьненан къамел дан мегаш дац хӀокху ламазехь аьлла, хьехар дира цо шена. ВаллахӀи, шена ша човха а ма ца вира цо, я шена тоха а ма ца туьйхира цо, я шега вон дерг а ма ца дийцира цо, хаза хьехар ма дира цо, цу тайпа волу хьехархо шена цул хьалха а, я цул тӀаьхьа а цкъа а вайна ма вац, аьлла, тоьшалла деш, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабо: ламаз дацара цу дин бӀогӀам, ламаз дацара цу динах долу, цу бусулба дине хьо веача, уггар хьалхара долу хӀума, дине хьо веанчул тӀаьхьа, уггар хьалхара хьуна тӀедужуш долу коьрта хӀума, къематдийнахь уггар хьалха хьоьга хоттун дерг и ламаз, оцу кепара долу цу ламазан меттиг. Цу ламазехь йолуш йолу гӀалатло нахана ирча хилар, и массарна а делахь а, амма цу ламазехь яьлла йолчу гӀалатлонна Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къинхетаме хилар, иштта цу кепара вара дарх, цундела варх цу Элчано шех аьлла, цу Элчано шех дуьйцуш: «Ана набийюр рахьма», ша ву къинхетаман пайхамар аьлла. Къинхетаман пайхамар аьлла шен цӀе а йолуш, и шен цӀе юьйцуш Элчано ша ву къинхетаман пайхамар аьлла, вара Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан къинхетам хилар кхин кхечхьана вай дуккха ма дийццара, бес-бесара чохь са доцучу хӀуманца а цхьаьна, хьайбанца а цхьаьна цуьнан къинхетаме хиларца хьо кхетахь тӀаккха, и къинхетам цуьнан муха хир бац, шен тӀаьхьахӀиттина болчу муъмин нахаца, шен тӀаьхьахӀиттина болчу шен асхьабашца, шен юххе бевллачу шен накъосташца цуьнан и къинхетам муха хир бацара, мостагӀчух цуьнан и къинхетам хуьлуш хилча. Элча вара иза, куьйгалхо вара иза, амма и куьйгалхо варх шен хӀуманна чӀир эцар, шен хӀуманна чӀир эца гӀерташ воцуш вара и Элча. Цхьана гӀазоте уьш баханчу хенахь, нахана шен асхьабашна юьстах ваьлла цхьана дитта бух, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀатевжина Ӏаш волуш, кхунна кхуьнан дуьхьал летташ болчу мостагӀашна юкъара цхьанний бӀаьрг кхийтира, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен тур хьалаоьллина диттах кхозуш долуш, Шен цхьа а асхьаб юххехь воцуш, ша вижина Ӏуьллуш карийра, ша шелахь элира цо: «ХӀинца санна дика аьттон бер бац, хӀинца санна дика аьттон бер бац, элчанца цхьаьна йистехь», аьлла, хьаьдда вахана, тӀе а вахана, цуьнан кхоша дӀаоьллина долу тур схьа а эцна, цу элчан шен тур схьа а эцна, и тур элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀе а лаьцна, самаваьккхира цо: «Элча, хӀинца хьан воккха хьо шех кӀелхьара», аьлла. «ХӀинца хьан воккха хьо шех кӀелхьара», аьлла, цхьа а асхьаб юххехь воцуш, я карахь цхьа а герз а хӀума а йоцуш, ша вижина Ӏуьллуш волуш, тӀелаьцна тур долуш, нах бахка самаваьллачу элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «Аллах воккхур ву-кх ша хьох кӀелхьара», аьлла. Цо и дешнаш олучу хенахь, шен юьззина йолчу Ӏакъидат тӀера даг чуьра хьал олуш хиларх терра, и дешнаш, и Аллах воккхур ву-кх ша бохуш долу дешнаш, тахана вайга муьлххачуьнга алалуш маттехь атта дешнаш уьш далахь а, амма даганна, дегӀанна деза дешнаш дара уьш, шен юьззина йолчу, хила ма-еззара йолчу нийса Ӏакъидат тӀера и дешнаш арадевлча, тӀаккха чӀогӀа деза дешнаш дара уьш. И дешнаш бен дацара цо «Аллах» аьлла аьлларш, и «Аллах, Аллах воккхур ву-кх ша хьох кӀелхьара», аьлла, и дешнаш элчано олуш, дегӀ дегош карара тур хеца а делла, охьадуьйжира цу керстан. Хьала а иккхина элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и тур схьа а эцна, хӀинца цу керстан тӀе а гӀортийна и тур, хӀинца хьо хьан воккхур ву шех кӀелхьара, элира цо. Цу элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга. Ткъа вукхо ма вихьара ша, ма вихьара ша, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ийман дуьллий ахь, ца дуьллу ша, ийман ца дуьллу ша, ийман. Хьуна юха дуьхьал хӀоттийна мостагӀчунна царна хьоьца тӀом бийр бац ша хьуна дуьхьал аьлла, дош-м ло ша аьлла. Ва тӀом барри кхидӀа дийр дерг-м ма дийцахь, хӀо меттигахь тӀом беш долчу эскарна юкъахь схьавеана, цу эскарна юкъара, цу керстанахана юкъара, церан тӀемало ма ву хӀара хӀинца каравеанарг. Иза ма вац цхьана юьстах каравеана я муха каравеана, мелхо хӀара вен гӀоьртинчера каравеана ма ву хӀара. ТӀаккха элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀавало тӀаккха аьлла, маьрша витина дӀавахийтира. И вен йиш йоллушехь, ша вен гӀоьртина и воллушехь, шен хӀуманна чӀир эца ца гӀерташ, шен оьгӀазло хьалха яьккхина воцуш, шен хӀуманна цкъа а оьгӀазвахана воцуш волу куьйгалхо вара иза. Куьйгалхо вара иза элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, амма вара и куьйгалхо шен куьйгалле ца хьоьжуш, бере цхьаьна салам луш. Куьйгалхо вара элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, амма вара и куьйгалхо минбар тӀе а ваьлла, минбар тӀе а ваьлла нахана ша хьехар дечу хенахь, чудеана долу бер а цхьаьна, чудеана долу бер а цхьаьна кара оьцуш. Куьйгалхо вара элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, куьйгалхо валахь а, ламазехь дуккха а тӀаьхьахӀиттина нах болуш, тоьлла шен асхьабаш болуш, царна юкъахь воккха верг хир вара, цомгуш верг хир вара, царна юкъахь а зударий а цхьаьна бара, и дерриге доллушехь, ша ламазе хӀоттича, дӀа а веана, жима бер шен букъа тӀе даьлча, и шен гӀуллакх дина а даьлла, и шена цу букъа тӀехь шен левзина а даьлла, шена кӀорда а дина, и охьадоссалц, цу сужудера хьала ца вогӀуш. Ва хӀара дерриге халкъ оцу бере хьежош ду ахь? Ду, иштта куьйгалхо вара элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Куьйгалхо ма вара иза, куьйгалхо ма вара иза. Амма догӀа тӀехьа шеца ламазехь лаьтташ йолчу зудчун гӀайгӀа, цуьнан даг чу богӀур болуш болу синтем бара а цхьаьна лардеш куьйгалхо вара иза. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша билгалдоккхуш, ша ламаз дӀадоьхкуш царний, и ламазана марзо даг чохь сов йолий, и дакъа дан лууш хуьлу ша ламаз дӀадоьхкучу хенахь. Дехха ламаз дийр ду-кх ша олий, ламаз дӀа а доьхкий ша, и ламаз дӀадаьхкинчул тӀаьхьа чохь цхьа бер доьлхуш а хезий, сихдой ламаз дӀадерзадо ша. Цуьнан нана сагатдеш хир ю-кх цуьнан, вай царна тӀехьа хӀоьттина Ӏаш йолу. Цуьнан нана хӀинца шен бераш стен доьлху ца хууш, кхочехь хир ю-кх цуьнан олий, цуьнан къинхетам беш, ламаз сиха дӀадерзадо ша. Ва куьйгалхочо терго ян дезаш, куьйгалхочун бала кхача дезаш долу хӀуманаш ду хӀорш? Ду, иштта хуьлуш ву куьйгалхо. Нехан кхетамашкахь и куьйгалхо, нехан кхетамашкахь и паччахь хилар, нехан кхетамашкахь и дарж, цхьа шайн кепара бу хӀуманаш далахь а, паччахь волчо я куьйгалхо волчо лелош хӀуманаш, цо лардан дезаш хӀуманаш дац бохуш, дихкина цхьа хӀуманаш далахь а, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уьш нийса муха леладора, кху тайпа масалш дуккха а дара. Куьйгалхо ма вара Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀеман куьйгалхо, тӀеманна говзанча, тӀеманна Делера хаам шега богӀуш хилча, кхин муха куьйгалхо хила везара иза? ХӀокхо деш долчу кху куьйгаллин, хӀара куьйгалла декъа шен хьекъалца, шен кхетамца дина ца Ӏаш, Делера хаамца хӀара куьйгалла деш воллушехь, Делера шена тӀедогӀу Жабраил-малайк доллушехь, цу малайкашлахь уггаре сийлахь малайк, элчанашлахь уггаре сийлахь элча ша воллушехь, иштта долуш долу куьйгалла шен карахь доллушехь, цкъа а куралла ца йора цо шен асхьабашна юкъахь, ша ву куьйгалхо, ас диннарг хир ду, со ву, ас диннарг магадеш ду, ас аьллехь чекхдаьлла бохуш йолу ойла цкъа а яцара цуьнан. Куьйгалхо ма вара Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, амма дагаволуш вара-кх и шен асхьабашца, дагаволуш вара-кх и ша тӀаме араволучу хенахь дагавалара и шен асхьабашца, Ухьуд-гӀазоте араволучу хенахь ма валлара. Ухьуд-гӀазоте араволучу хенахь Элчан шена лууш дацара цу Ухьуде аравала. Мадинатехь совцийта бохура Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Мадинат чохь совца вай, керста нах тӀебахка там бу, ца бахка там бу. ТӀебахка а зударша а, цхьана бераша а, цхьана тхевнаш тӀе хьаладовлуш тӀе тӀулгаш чохь дӀаэшор бу вай, аракхуьссур бу вай уьш. А ца бахахь, эрна тӀаме вай хӀун дан хӀуьттуш ду? Эрна хӀун дан доьлхуш ду вай цу тӀам дуьхьал? Цу тӀам дуьхьал вай цига дӀадолхахь, цига уьш хьабаьхкина хилахь, тӀом хила а там бу, амма цига бахка а уьш кхуза хьа ца бахка а ма тарло. ТӀаккха вай ца оьшуш болчу тӀаме эрна хӀитта хӀунда гӀерташ ду вай? Мадинат чохь совцийта бохура Элчан хьежам иштта бара, и шен хьежам иштта боллушехь, асхьабашна, шена хьалха болчу кегийрхошна, вай тӀом хӀума а гина боцуш болу, цу тӀам говзалла а доцуш болу, я дуьне дахарехь хьал дукха баьхна а боцуш болу, 30 шаре, 30 шаре бен бевлла боцуш болу шен асхьабаш. Цул тӀаьхьа Абу, цул тӀаьхьа цу мунепикъийн корта болуш волу Абдулла ибн Салул, цуьнан и реза а воцуш, и реза ца хилар муха дара хаьий хьуна? Берашка ла а доьгӀна. Берашка ла а доьгӀна араваьлла и Ухьуд-гӀазоте аьлла реза а воцуш, и цу Ухьудера шена тӀехь нах хӀиттабо, и цигара юхавар бахьана и дара хьуна. Берашка ла а доьгӀна аьлла. Иштта вара-кх и куьйгалхо. Куьйгалхо ма вара и тӀеман говзанча ша воллушехь, Делера хаам царна ша и куьйгалла деш ша воллушехь, уггар сийлахь малайк Жабраил тӀедогӀуш ша воллушехь, асхьабаш царна дагаволлура-кх иза, тӀаме арадовла вай ца довла, шена-м довла ца лаьа шуна. Шен хьежам дӀахаийтинчехь, асхьабаш, хӀан-хӀа, керста тӀе валлалц оццул пис девлла вай муха Ӏийр ду Мадинат чу хевшина, вай дӀа дуьхьал гӀур ду мостагӀчунна. Цара дуьхьал богӀур бу шаьш аьлла, тхуна дуьхьал даха лаьа цига аьлла. И кегийрхой 30 шаре, 30 шаре бевлла болу и кегийрхош, цара шайн лаам бийцича, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен лаам охьатаьӀийна, куьйгалхо воллушехь, церан лаамна тӀе а вахана, цара бохуш долу цу Ухьуд-гӀазоте аравелира-кх. Куьйгалхо ма вара Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Бадр-гӀазоте араваьллачу хенахь, тӀамна бахана шаьш боццушехь, хӀинца тӀом хила а мегаш хьоле даьлча, дагавийлара Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дагавийлара Элча шен асхьабашца, хӀун до вай, тӀамна хӀуьтту вай, хӀун до вай, муха ву, вайгахь ницкъ бац, карахь хӀума дац, тӀамна кечам бац, хӀун до вай бохуш, дагавийлара шен асхьабашца. Куьйгалхо ма вара Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, амма ша тӀеваханчу нехан хьакъ хууш, церан хьакъ лардеш вара иза. Ша Мадинате тӀевахана хиларх терра, тӀом хилахь, и дерриге дукха цу тӀамна тӀаьхьале, царна тӀехь, церан букъа тӀехь, церан гӀортан тӀехь юьсур йолуш хиларх терра, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Бакар ва кхин верг Хьамза вистхилча, церан лаамашка тӀехбийлийтара Элчано, юха а дагавуьйлуш иза, и ансарш вистхила лууш, ша тӀебахана болчу нехаца ларам болуш, ша тӀевахана волчу нехан церан лаам хаа лууш, цаьрца дагавийлара иза. ТӀаьххьара цу Мадинатера асхьаб вист а хуьлуш, хьо كأنك تعنينا يا رسول الله, хьо тхоьгара хаза лууш санна ма хета шена, хьо тхоьгара жоп хаа лууш санна ма хета шена. ВаллахӀи, хӀай Делан элча, валлахӀи, хӀай Делан элча, ахь бохуш долу муьлхха хӀума омра кхочушдина хьуна тӀаьхьара довр ма дац тхо. Ахь и хӀорд хадош, цу хӀорда чукъула хьо дӀадехьавалахь, хьуна цхьа стаг тхох тӀаьхьа вуьсур воцуш, тхо дерриш хьуна тӀаьхьахӀиттина дӀадогӀур ма ду. Ша дог тешна ву ша, дог дохуш ву ша. АллахӀа тхоьца хьан бӀаьрг бузур бу хьуна, хӀай Делан элча, са ма гатде ахь. Тхо дац хьуна эр долуш, хӀай Делан элча, оха эр дац хьуна, Муса-пайхамарна тӀаьхьахӀиттина болчу цуьнан асхьабаша ма-аллара, дӀавало, хьайн Дела царна тӀом бе ахь, цара ма-аллара, оха хьоьга иштта эр дац хьуна, мелхо оха хьоьга боху хьуна, хӀай Делан элча, дӀавало, хьайн Делаца тӀом бе ахь цу керста нахаца, тхо хьоьца а, цу АллахӀаца тӀом беш ду хьуна. ДӀавало, тӀом бе, цу АллахӀа, хьайн АллахӀа а эций, тӀаме дӀа аравала хьо, дӀа дуьхьал хӀотта хьо цу керста нахана, тхо ду хьуна, цу хьан АллахӀаца хьоьца хьуна тӀаьхьахӀуьттур, цхьа стаг тхоьх юхавер ма вац, тхо мостагӀчунна дуьхьал хӀиттича, доьналлица ма ду, юхадевлла довча ма дац тхо, АллахӀ хьоьх, АллахӀ хьан бӀаьрг тхоьх бузаре сатуьйсуш ма ву ша аьлла. Оцу кепара къамел деш, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хазахетар юьхь тӀе долуш аццехь, иштта куьйгалхо ма вара элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, амма цуьнан дагавалар дацара деккъа шен асхьабашца, шен гонахьарчу нахаца хилла а ца Ӏаш, мелхо зударшца а цхьаьна валара элчан даг. Мелхо цуьнан дагавалар дара элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан дагавалар дара шен хӀусамненаца а цхьаьна, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьудайбият гӀазотехь, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кортош дӀадаш, и хилла болу цигахь хилла болу бех бийцарехь долуш долу барт бинчул тӀаьхьа, асхьабаш чӀогӀа цу гӀуллакхана сингаттаме болуш, гӀайгӀане болуш, элчано шайн Ӏумрат дошчу хьаьжа корта баш шай аьлча, цхьа а Цхьа а асхьаб меттах ваьлла, цхьаммо амал кхочуш ца дира. Цу гӀуллакхах цецваьлча, холчу хӀоьттина Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хӀусамнана йолчу чу волуш, цо хьехар дира, цуьнга дагаволуш Элчано и гӀуллакх дийцича, цо хӀусамнанас хьехар дира, цхьаьнгге ла ца дугӀуш, цхьаьнгге дош ца доккхуш, ара а валий, хьайн корта дӀа а башийти, хьайн хьокхуш йолу хӀуманна урс хьакхахь аьлла. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан хьехар схьа а эцна, шен хӀусамненан хьехар схьа а эцна, ара а ваьлла, цо бохург кхочушдира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха къийсалуш асхьабаш коьртеш хедош, сиха бина коьртеш дӀабохуш, иштта куьйгалхо вара Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Куьйгалхо вара иза, амма ша куьйгалхо ву аьлла, ша тӀеман куьйгалхо ву аьлла, ас со бахар, цхьана хӀуманна тӀехь шен хьежам хьалха бахар, цхьана меттехь ша лакхавийла гӀертар, цхьана меттехь болх бечехь, маьждиг дуьстичехь, я кхидолчу гӀуллакхехь, тӀамехь, цхьана меттехь тӀаьхьависина воцучу асхьабашца, церах тера дохарца, мацваларца, яарца, вузарца, кийра бузорца массанхьа цхьатера вара, вацара хьуна массанхьа цхьатера, вацара хьуна массанхьа цхьатера, мичахь вацара хаьий хьуна цхьатера, кийра бузочехь тӀаьххьара бузбора цо шен кийра. Наха мацаллин гайх цхьа тӀулг боьхчехь, Элчан ши тӀулг бара гайх бихкина. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, ша шеккхина шура мала хьагаллин, йовхаллин бех некъ беш шаьш новкъа доьлхучу хенахь, и хьагал шайга хӀоттинчу хенахь, ша оьзда яьккхина йолчу шурех, и шеца верг верриге а шура малийтина вузийна а бен, шура а ца мелира Элчано. Иштта долу белхашкахь тӀаьххьара вара иза, тӀаьхьависина вара иза, амма кхидолу белхашкахь, тӀамехь, тӀамера вада ца вадарехь, ва майралла гайта езачехь, аманат лардан дезачохь, ямартло ца ян езачохь, бакъ ле дезачохь, ас дерриге бетташкахь, дагавалар тӀехь, ас дерриге хьолашкахь, шена тӀебеана болу бахам шен кисана ца буьллуш, шен кисана ца буьллуш, и берриге бахам шен берриге асхьабашна дӀасабоькъий, цу бахамах цхьа а хӀума шена буха а ца юьйш, цхьа а хӀума шена буха а ца юьйш, и дерриге асхьабашна юкъахь дӀасадоькъий бен, чу а ца воьдуш, шен доьзал бицлой, шен доьзалехь хьалакхалла хӀума доцуш, ша уьш бисина хилар дицлой, дерриге а шена карабеана болу бахам, яьккхина йолу хонц, кхиболу тӀемалошна ма-еккъара дӀасаекъна, шена кхаьчнарг цхьаьна, иза а цхьаьна юху цу асхьабашна, ва цу асхьабашна кхаьчна ма ю, царна а дакъа кхаьчна ма кхаьчна хонцана юкъахь, тӀаккха и шен долу дакъа а цхьаьна царна дӀасадоькъуш, иштта куьйгалхо вара Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, куьйгалхо вара иза, амма шех эца доккха масал долуш, муьлхха а дахарера хӀуманехь шегара эца масал долуш куьйгалхо вара иза. Кху тайпа долу масалш кхидӀа деха дуккха а ду. وأقول قولي هذا وأستغفر الله ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Бадр гӀазоте арабевлла. ХӀинца тӀом тӀедаьллий гӀуллакх гуш, и сурт хьахӀоьттина, мостагӀа хьавеана, могӀаршка дӀахӀиттина. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вуьйлира тӀаккха шен асхьабийн могӀанаш нисда. Тай тоьхча санна, ламазехь ма нисдара, вай ламазехь ма нисдара аьлча ма нийса дац, ламазехь нисдан ма деззара, иштта кепехь цу гӀазоте хӀиттача могӀанаш нислора Элчано. Ара таьӀна, чу таьӀна, цхьа вуьйхьош хьалха хилла, юха хилла, могӀа хьалабуза бохуш. Иштта могӀа нисбеш волуш, цаьрга мохь бетташ волуш волуш, Элча могӀане хьоьжуш волуш, Ӏуввад олуш волу асхьаб вайн Элчан цу могӀан юкъара ара таьӀна, шен дегӀаца нийса лаьттача муха далахь а меттахваьлча, дегӀ ара таӀа я чу таӀа йиш йолуш ма-хиллара, иштта и дегӀ оцу могӀан юкъара арадаьлла шена дайча, шен карахь йолу шед Ӏоьттина. И шед иштта тӀе Ӏуьттуш элира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «استو يا سواد», дӀанисло, Саввад, аьлла. ТӀе Ӏоьттира цо, тоьхна яцара цо. Хьаяьстина, вуьшта тоьхна а яцара иза, я вуьшта чӀагӀаллица тӀе тоьхна а яцара. ДӀанисло могӀара юкъа аьлла, иштта цунна тӀе Ӏуьттуш, и дӀанисвеш, и чу хила веш, тӀе Ӏоьттира цо. Хьоллехь хӀара санна болу аьтто атта нислуш бац аьлла, дика кхетам болчу Саввада элира а меттехь: «آلمتني يا رسول الله, лазий-кх ахь ша, хӀай Делан Элча», аьлла. Лазий, тӀаман араваьлла волу стаг, муджахид, муха лазий, хӀун дуьйцу ахь дийца? Хьаьнга дуьйцуш ду иза? ТӀеман куьйгалхочун, генерал, воккха дерриге эскар хьалха дӀаваккхар-ваккхар алахь, асхьабаш, Цо ваъ алахь, и вуур а болуш, дин эскар долуш тӀаьхьахӀоьттина, дуьхьал веана керст волуш, ас керстан гуш долуш дерриге хьал. ХӀинца керст мукъана ма кхара дуьйхьа цхьаъ дуьйцур ду, къастор ду вай цӀа дахчахьана. ХӀинца керстан хьалха хӀун къасто вала, хӀун лазавар, хӀун дуьйцу ахь дийца? И вай гӀиллакхаш дара. Элчан гӀиллакх иштта дацара. Элчано хаьттира: «Лазий-кх ахь ша Саввадца?» Аьлча, Элчано хаьттира цуьнга: «ХӀун оьшу хьуна тӀаккха лазийнехь? ХӀун де боху ахь соьга? ХӀун лууш ву хьо? ХӀун деза хьуна соьгара?» Хьо чӀир дӀакхачар, чӀир шен метта хӀоттаяр дуьйцуш вара хьо, чӀир эца лаьа-кх шена. Ва муха чӀир эца куьйгалхочуьнга? ТӀеман куьйгалхочуьнга до къамел ду иза. ТӀеман куьйгалхо шога буьрса хила веш вац шега раз хьаьжнарг тоьхна юьстах а воккхуш. Я тӀера корта охьа а буьллуш хила веш вац тӀеман куьйгалхо? Вац. Вац, и керста наха хьуна Ӏамийна кхетам хир бу, я хьайн дегӀан лаамийн кхетам хир бу, я хьайн кураллин гулбелла кхетам хир бу. ТӀеман куьйгалхо шога мичахь хуьлуш ву хьуна, цу тӀам тӀехь цу мостагӀчун дуьхьал кхаьчча. أشداء على الكفار رحماء بينهم. МостагӀнаш дуьхьал, мостагӀаш дуьхьал хӀиттича, чӀогӀа шога дера буьрса бу уьш. Амма шаьш санна болчу муъмин нахана юкъахь чӀогӀа кӀеда-мерза а бу уьш. ЧӀогӀа кӀеда-мерза бу уьш шайлахь, шайна юкъахь. ГӀалатло йолу, дашаца гал волу, я гӀалат волу, я доцург дуьйцу гӀийбат, бухӀтан, я хьан хьакъ эшадар, хьо лазавар, Ӏоттар, тохар, масане а дуккха а дуьнен чохь дахарехь ца хила йиш йоцуш долу белхаш ду уьш, эгаш белхаш ду уьш. Амма бусулба стагера и даьллера, цу тайпа дерг даьллера, къинтӀера вер воцуш, цунах чӀир ца эцча, и дуьжуьйтур доцуш, оцу кепара буьрса, и мостагӀчун царна лелош дерг ду, и керстан царна хуьлуш дерг ду, ша санна бусулбачуьнца къинхетаме хуьлу. ХӀун оьшу хьуна, хӀай Саввад? ЧӀир эца лаьа шена хьоьгара. ЧӀир эца лаьа, ва хӀокху нах керста нах кхардош и догӀу дӀахӀиттина болу. Муха нисбина болу керста нахана юкъахь, ва керста нах эр ма ду, хӀара шен тӀаьхьахӀитта болу нах ма бу цунах чӀир оьшу, шен тӀаьхьахӀиттина болу нах ма бу цунах летташ аьлла. ХӀокху дин эскарна хьалха кхин эхь ца хеташ, хӀокху арцахь боху вовшах ваккхарна ца кхоьру хьо? ХӀокху дин эскарна хьалха ваьлла стаге чӀир эца лаьа, хьо хӀун чӀир эца вала, хӀун дуьйцу ахь? Хуьттаренна дина цо хьуна, я лазийна хьо бакъалла лазавала тоьхна цо хьуна, цхьа хӀума а ца хилла, хӀун дуьйцу ахь дийца? Дацара уьш элчан гӀиллакхаш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ЧӀир эца лаьа шена хьоьгара, Саввада аьлча, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шед дӀакховдийра, хӀа, чӀир эца хьайна. ЧӀир эца хьайна генерал, тӀеман куьйгалхо, дин эскарна хьалха керста а, бусулба а эскарна юккъе дӀахӀоттийна стаг дӀакховдийна, чӀир дӀакховдийна, шен шед вацара и чӀир эца лууш верг вацара, цу генералли аьтту куьг я аьрру куьг вацара и цо хӀоттийна, цхьанна тӀе хӀоттийна, цуьнан цхьа белхало а вацара и цуьнан, вацара и цуьнан пачхьалкхера цхьа меттиг болуш волу стаг вацара иза. Кхин болу муьлхха а болу эскархой ма-хиллара, цхьа эскархо вара-кх иза. Цу эскархочо чӀир эца лаьа ахь ша лазий шед туьйхи ахь шена аьлча, шед элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай хӀинца мичахь дуй, вай хӀун дан гӀерташ дуй, ва хӀокху юкъахь юьйцу чӀир цӀа вахчарна цхьаъ дийр ду ахь, хӀун дуьйцу ахь, пайда боцуш хӀун лела хьо, хӀун лазийна хьо, хӀун яьлла хьан? И дерриге а дацара, шед дӀакховдийра. Ва тӀеман кечделла дац, догахь мостагӀий бу хьан сехьа вала цхьаъ, шиъ бохуш, мохь беш, царна юкъахь хӀинца хьоьга чӀир эцийта, хӀаъ? Куьйгалхо иштта хуьлуш ву. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀакховдийра шед, шед дӀакховдийна, хӀа, чӀир эца хьайн. ЧӀир эца хьайн, Ӏабаде хьайн дог. Саввад иштта реза а вац хӀинца. ХӀан-хӀа, боху элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀинца хьо сиш, хӀокху дерриге нах чекхдаьлча, хӀара дерриге хила даьлча, хӀа, чӀир эца хьайна аьлла шед дӀакховдийча, хӀинца хӀара къаьхьа де дацара, хӀокхахь кхин дийца хӀума а доцуш. Амма важа реза вац. Ша ахь шед тухуш, ша иштта вацара. Ва муха вара хьан? Шен дилха гуш дара ахь шед, хьан ахь тоьхна йолу шед, шен дерзина дилхана тӀе кхетта, хӀо меттиге. А хьуна тӀехь коч ю, хьайн коч хьала а би дерзина дилхана тӀе тохийта шега. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхин цхьа дош ца доккхуш, а дерриге эскарна юккъахь кхин цхьа дош багара ца доккхуш, хьажа юккъе шад ца хӀоттош, реза воцуш, цхьа шабар-шибар ца деш, шен коч хьала а бина, хӀа, чӀир эца хьайна элира. Амма Саввад ма вацара оцу кепара къиза я цу кепара вон дог-ойла йолуш, Саввада лууш дерг цхьа кхин дара, шен аьтто баьлла, шен аьтто бара цо хӀо меттигехь кхочушбеш верг. Саввад гора а воьжна, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀекхетта, цу дилхан, элчан дилхан тӀе шен бат тӀе Ӏуьттуш, шен бесни тӀе Ӏуьттуш, цу элчан дилхан тӀе хьекхара цо шен юьхь воьлхуш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаьттира: «ХӀун леладо ахь? ЧӀир эца гӀерташ, шед тоха гӀерташ вац хьо, хӀун леладо ахь?» аьлла. Саввада элира: «Вац дера ша, хьоьгара чӀир муха оьцур ю, хӀай Делан элча? Хьоьгара чӀир ша муха оьцур ю? Хьуна ма-гарра хьал, тӀамна хӀиттина ду вай, кхузахь мила дийна вуьсу, мила кхелха а ца хаьа, Делахь шен лийра ша кхалхахь а, тӀаьххьара шен дахарехь дерг шен хилийта, шен дахаран чаккхе хилийта лиира шена, хӀай Делан элча, хьан дилхах шен дилха хьакхаделла хила лиира шена, цундела хьан дилхах хьакхавала лууш дина дара ша иза, хӀай Делан элча, элира Савадо. А меттехь элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, диканца кхаъ боккхуш. Иштта элча вара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта куьйгалхо вара иза, иштта куьйгалхо вара иза, шена тӀе нисделла долчу хӀумангахь а куралла йийр йоцуш, и шен куьйгалла, хӀара вай дуьйцуш долчу кепара масалшкахь, цуьнан дало масалш кхидӀа дех, цуьнан дахарехь дуккха а долуш, куьйгалхо вара иза, куьйгалхо ма вара иза, тӀеман гӀазоте шаьш баханчу хенахь, Табук гӀазоте шаьш баханчу хенахь а, цу Табук гӀазотехь воцуш волу цига ца веана волу асхьаб, тидо йой, цуьнан терго йой, мичахь ву хьенех олий хоттуш. Цул тӀаьхьа и цигахь хила лууш, цига ца веанарг мунепакъалло сацийна хиларх терра, и мунепакъалла вон дерг цуьнан хила ца лууш, цул тӀаьхьа геннара бӀаьрг тоьхна вогӀуш цхьа асхьаб, геннара бӀаьрган цхьа асхьаб вогӀуш гича, цхьа стаг вогӀуш гича, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элчано ша шелахь олуш, хьенех хилахьара иза, хьенех хилахьара иза, и асхьаб юкъара ваьлла хила ца лууш. Иштта куьйгалхо вара элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, куьйгалхо ма вара элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен кхелхина волу шен эскархо Джулайбиб, Джулайбиб кхелхинчу хенахь и дӀавуллуш, Джулайбиб шен куьйгашца лахьти чу вуьллуш цо, доӀанаш деш цо Джулайбибан, бус юккъахь ара а ваьлла, бус юккъахь ара а ваьлла, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша куьйгалхо ву, ша пачхьалкхан хьаькам, ша пачхьалкхан, ша паччахь ву аьлла доцуш, ша тӀеман хьалхе ю, ша гӀуллакхаш дуккха а ду, ша садаӀа деза аьлла доцуш, бус юккъахь шен пачхьалкхера, я шен куьйгалле юкъахь цхьа а меттиг боцуш волу, цхьа мискачех волу, тӀедогӀучу хӀуманах дохар доцуш, шен Ӏоврат къовлалла бен тӀехьарчийна, шен дех бисина болу куза тӀехьарчийна лелаш волу Джулайбиб, и кхелхинчу хенахь, шен куьйгашца и лахьти чу вуьллуш, цу лахьти чу а ваьлла, и дӀавуллуш цуьнан доӀанаш деш, цу кепара куьйгалхо вара. Куьйгалхо ма вара элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана дийнахь, цхьана буса Мадинатан арахьа, Мадинатан гонахьа, цхьа чӀогӀа гӀовгӀа яьлла гӀартат даьллачу хенахь, асхьабаша ара лилхина, хӀун ду техьа Мадинат тӀе вогӀуш мостагӀа ву техьа аьлла, асхьабаша гулбелла, цу Мадинат дозане, Мадината аренга дӀабоьлхучу хенахь, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша цхьаъ цу Мадинат дозане дӀа а веана, цигахь хӀун ду дац хьажийна, цигахь хӀумма хила а ца хилла, хьан юха вогӀуш дуьхьал кхийтира. Ва муха куьйгалхо, хьо муха воьду бус юккъахь хӀокху кхераме метте, хьо цхьаъ кхийта? Иштта хуьлуш ву куьйгалхо, иштта куьйгалхо вара элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кху тайпа долу масалш цу элчанера дийца дуккха а долуш, тӀаккха АллахӀ юха а вайга баха а бохуш: «إن لكم في رسول الله أسوة حسنة», шуна хаза масал ду шуна цу элчанехь, цу АллахӀан элчанехь ду шуна масал, цуьнгара эцалаш масал, хьайн кхетамашца хьаькам иштта ца хуьлу, паччахь вуьшта ца хуьлу, я куьйгалхо иштта хила веза бохуш, хьайгара хӀуманашца ма леладелахь иза, элчанера эцалахь масал, АллахӀа деш омра дара хьуна хьоьга иза. АллахӀа деш омра дара хьуна хьоьга иза, и масал элчанера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцалахь, хьайн паччахьаллехь, даханчу рузбанехь вай ма-дийццара, ма-эццара и масал, эцалахь ахь хӀинца хьайн дечу куьйгаллехь а цу элчанера масал, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилалахь хьо тарлуш цунах, керста нахах ца тарлуш. Наха эр дерг, керста наха эр дерг, иза элчанна а дара хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела муха бара цу элчано кхиийна болу, цу элчан хьалха, цу элчан ишколехь чекхбевлла болу цуьнан асхьабаша муха бара, шен буьрсаллица, шен шогаллица, шен сийлаллица, шен элаллица, керста волчу хенахь цхьаьна йолчу шен элаллица. Ӏумар-Хаттаба мел цхьатерра ду масалш вай лей ахь. Ӏумар-Хаттаба муха вара тӀаккха, муха вара тӀаккха Къудс доккхуш? Цига воьдучу хенахь Ӏумар-Хаттаб цкъа лай тӀе хууш виран, юха Ӏумар-Хаттаб тӀе хууш виран. Ва халифат куьйгалхой, хӀаъ, и Ӏамийна волу, и чекхваьлла йолу ишкол иштта ма яра. Цу ишколехь иштта Ӏамийна ма дара элчан ишкол, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цу ишколехь Ӏаммаг иштта дара цуьнан куьйгалхо, хаа йиш ю, куьйгалхо хила везаш вац массара аьлла, тоьлла аьлла къаьстина хила везаш хӀума а дац хӀокхахь. И куьйгалхо цхьана тӀехууш долу дийната я хьайба хила йиш ю, и декъаза дерг хила йиш ю, тӀедугӀуш долу бедар йома йолуш я тиш ерг а хила йиш ю. Иштта вара элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан ишколехь чекхбевлла болу цуьнан асхьабаша. Иштта кхечанхьа масал, цу элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, куьйгалхо ша волуш, цо бина болу ларам, лайшца а цхьана хьадисехь цо олуш, и шу куьйга кӀелахь болу шу лайш, уьш АллахӀа шу куьйга кӀелахь бина, амма шу вежарий бу шуна уьш, шаьш дуккха тӀе а догӀалаш, шаьш яа ворриг яа елаш царна элчано олуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу кепара цо кхиийна болу асхьабаш, кхана юха Ӏумар-Хаттаб и волчу хенахь, халифат, амир и волчу хенахь, Ӏумар-Хаттаб олуш, Билалах ша вистхуьлучу хенахь, Билал саййидуна ва аӀтакъа саййидана, Абу Бакарах ша олучу хенахь, Абу Бакар вай эла ву, вай эла волу Билал хьалха а витина цо. Муха эла волу? Лай, паччахьо, куьйгалхочо, амиро, халифат амиро, до лай, Ӏаьржа къомах, шен къомах воцуш волу, Ӏаьржа тӀевеана лай хилла лелла волу Билал, и эла ву аларе, хӀаъ, шел лакхаваккхаре, хӀаъ. И элчан ишколехь чекхваьлла вара иза. Элчан ишкол иштта яра, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цундела иштта хаза шегара масал долуш, паччахь а вара элча, иштта хаза шегара эца масал долуш куьйгалхо ша ма-хиллара, АллахӀа цуьнгара масал эцначарах дойла вай, цуьнан суннатехь нисделлачарах дойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد.